Jeremia bung 12. Jeremia in Toupa a dong. Aw Toupa, na kianga ka phun in leng, nang zaw na dik nilouh a, himahleh ka vuina thu pen ka gen ding hi. Bangchiin ahia mi thulimloute a lamzan zel uh? Bangchiin ahia khemhat peuhmah nuamsa a a om nak uh? Amau na phut a, ahi zung a kai ta ua, a khang ua, ahi gah a suah ta uh hi. A muk un a hon naih ua, a sunggil un a hon gamlat uhi. Aw Toupa, kei bel na hon thei a, na hon mu a, nang lam ah ka lungtang na entel sek a, amaute goh ding belam bang mai in kaikhia inla, a goh ni ding uh sep in. Gam in bangtan ahia a sun ding a, an teh lou hingte a buai ding uh? A teng mite thulim louh ziakin gamsate a mang khin ua, vasate leng a hun nanung uh a mu kei ding uh, a chih ziak un. Pathian dawnna. Khe a pai mite toh na kitaiteh a, nang a hon bahsak khit uleh bangchiin sakolte na kitaipih thei dia? Muanna gam ah bittakin om lechin leng Jordan gammang ah bangchiin na hih dia? Na unaute, na pa inkuante ngeiin amau nang a hon khem ta ngal ua, amau nang hon delh in ngai tak in a hon sam ua, a thu hoihtak gen mahle uh taksang himhim ken. Mipite zakin Toupa lungkhamna, ka inn leh lou paisan in ka gouluah ding, ka paimang ta, ka paimang ta, ka hinna in a it mahmah nu a melma kiangah ka pe ta hi. Ka gouluah ding gamnuai humpinelkai bang a hong hita, ka siatna dingin a aw a suah a, huaiziakin ka mudah ahi. Ka gouluah ding kei adingin sasial ne vasa gial ahi hia? Sasial ne vasaten a kimvelin a sual ua hia? Gamsa teng va kaikhawm unla, nek bei dingin hon pi un. Belam chingmi tapa in ka grep huan a hihsia ua, ka tan a sik den ua, ka tantuan nuam mahmah mai gamdai, gam segawp a suaksak ta uh. Gamsia in a bawl ta ua, a segawp a ka kiangah a vui hi. A gam pumpi a segawp a, himahleh kuamah in a donsak kei uh. Gamdai a tang giau tengteng ah hihse mite a hong tung ta ua. A gam tawp khat lam akipan leh khat lam pha in Toupa namsau inla a ne bei ta a, muanna nei himhim a om ta kei uh. Bangchi, buhchi a tuh ua, a ling a la ua, a kihih gimgawp ua, punna lah a om tuan kei. Toupa heh lah mahmah ziakin gah na suante uh na zumpih ding uh. Israel invengte kianga Toupa thuchiam, ka mi Israelte kianga gouluah dinga ka piak, khoihse mi ka inveng giloute tengteng tungah Toupan hichibangin a chi: Ngai un, a gam ua kipan ka botkhe dinga, a lak ua kipan Juda inkote ka phawikhe ding. Huan hichi ahi dinga, ka bohkhiak nungin amau ka hehpih nawn dinga, michih gouluah ding leh michih ama gam mah ah ka honpi ding. Huan hichi ahi dinga, Baal kianga ka mite kichiam a, a sinsak mah bang un, ka min a Toupa a hin a, a hin sung chi a kichiam a, kisin a kisin ua, ka mite omdan ngentel taka a sin uleh ka mite lakah ka ding khesak ding. Himahleh a ngaihkhiak kei ua leh huai nam a boh in ka botkhe dinga, ka hihse ding, chih Toupa thupawt ahi.